Nuam ziahziah. Topa mimal khat ciat thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungsim thungetna tomno ci khat nei ni. Ute naute, tuni Topa biakbuk i zot nai khat le lang sung bang hi ta in ah, i pai ma sangin ah, tuhun ciang kilamdanna khatpeuh i nei kha hiam? I lungsim a zang zaw kha hiam? I pumpi hong hatsak zaw kha hiam? I kha thahatna, kha cidamna thak i ngah kha hiam? A tomin ah kilamdanna khat maw, nih maw, thum maw, i ciahpih ding i nei nai kha hiam? Nei khin tek dingin ah kong lamen hi. A nei khin i hih leh Topa nong behlap lai hen a, a nei nai lo i hih khak zenzen leh kilamthakna, kilamdanna khat beek tawh inn lam ciah lo dingin ah kong deihsak kei hi. Tunin na lungsim kongkhak kihonin Topa nong sem ding hi. Na kihon zahzah Topan nang tungah na lamdang bawl ding hi. Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, kong ki-ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei, tuni in ah hun manpha khat Topa nong pia in ah, PowerPoint a thak kong bawl laitak uh in ah, hong tawm veng mek phot ning a. Senpi nai lo deuh ta maw? Robin nong huh diam? A senpi na no lam pan. Oh, senpi ta maw? Senpi na. Kei lam pan senpi dektak. Phamawh kei. Ina amau hong control mah hen a. Kha le tuni lungngaih khop ding ina kong teel Lai Siangtho Matthai lian 13 i vekpi in sim khawm ni. Matthai lian 13 a neu 3 pan ina, a neu 3 pan 9 sim ding hang a, tua khit ciang a neu 18 pan 23. Matthai lian 13 a neu 3 pan 9 sim ding hang a, tua khit ciang a neu 18 pan 23. I mu na hiam? I mu leh i vekpi in sim ni. Amah in thugentehna a tuamtuam zangin thu tampi hilhin a gen ina, khaici vawhpa khaici vawh dingin a kuankhia hi. Khaici a vawh ciangin pawlkhatte lo lai lamdungah tuh a, vasate hong lengin a ne uh hi. Pawlkhatte suang a kitawphahna leidaina mun a tu hi. Lei thuk loin lum ahih manin a khaici popah hi. Ahi zongin ni hong sat ciangin ankungte in zung thuk kha zo lo uh ahih manin tua ankung note vulin a keu hi. Pawlkhatte lingbul sum a omna mun leilak tuh a, lingbul sumte hong selin hong khang ahih manin ankungte a depgawp hi. Ahi zongin pawlkhatte leihoihna mun tuh-in hong khang hi. Pawlkhatte in a zah 100, pawlkhatte in a zah 60, a dangte in a zah 30 a gah hi, ci-in a gen khit ciangin, zak nading bil a neite in hih thu na za ta un, ci-in Jesu in thugen a khum hi. A neu 18 pan 23 sim leuleu ni. Tua ahih ciangin tu-in khaici vawhpa thugentehna thu na ngai un. Mi pawlkhat in Pasian thu, Pasian hong ukna tawh kisai a a lungdamhuai thu za napi-in a thu theitel lo uh ahih manin dawimangpa hong pai-in amau lungsim sunga a kivawh thu a lakkhiatsak hi. Hih bangte in lo lai lampi dung a tu khaicite tawh kibang hi. Suang kitophah leilak a tu khaicite pen Pasian thu a zak ciangun lungdam takin a sang pah a, a cihna hi hi. Ahi zongin amaute sungah thuk tum zo lo ahih manin tawlkhat sung bek um uh hi. Tua ahih manin Pasian thu hangin haksatna ahi a, bawlsiatna ahi zongin khat peuhpeuh a tun ciangin tawpkik pah uh hi. Lingbul sum omna leilakah a tu khaicite pen Pasian thu za napi-in amau nuntakna sung uhah leitung lunghimawhna le hauhnopnate in Pasian thu vuknelh ahih manin bangmah a suakkhia zo lote a cihnopna ahi hi. Leihoihna munah a tu khaicite pen Pasian thu a zak ciangin a tel mite a cihnopna ahi hi. Tua bang mite adingin Pasian thu in man nei a, pawlkhatte adingin a zah 100, pawlkhatte adingin a zah 60, pawlkhatte adingin a zah 30 in Pasian thu in man a nei hi, a ci hi. Topa kammal a sim a za eite khempeuh Topa in a thakin ah thupha pia kim ciat ta hen. Hih mun santakah i muh thu in ah leitang nam li ci-in ah kimu thei a, Pasian gam lungdamna thu, the kingdom of God lungdamna thu gentehna hi. Thugentehna cih pen i tel theih nadingin ah gentehna hi in ah, Kawl lai-in a ci leng upama alenga miau in ah a kigelh ahi hi. Khaici cih ciangin ah Pasian kammal cihna hi a, khaici vawhpa cih ciang Jesu mahmah a genna hi in ah, leitang nam li cih ciangin ah mihing lungtang nam li cihna hi in ah, vasate cih ciangin ah Satan ahih kei leh kha gilote a cihna ahi hi. Hihte i lut ma in ah i lungngaih khop ding a kong teel thu khat in ah, next ah, tu laitakin ah thu um mite, thu um mite cih tak ciangin ah Jesu Honpa le Gumpa sang khinte, ahih kei leh Khristian a kicite i dinmun, i lungtang puak zia nam thum in ah a tom in ah kikhen thei hi. Khatna, Lai Siangtho cih bangbang um napi zuih sawm lo. Lai Siangtho bel nial vet lo, a hiang zuih sawm vet lo. Thei lo hi lo thei, zuih sawm lo. Bang hang zuih sawm lo? Zuih zawh ngap lo, zuih zawh sawm lo, sawm lo limlim, sawm lo limlim. Ahih manin ah Lai Siangtho in tua ci, Lai Siangtho in tua ci cihte pen nial lo napi in ah, Lai Siangtho in tua ci hi, tua bangin a gamta ding, tua bangin a cina thuhilhna, i kideihsakna tawh kigen le pen kuan zui zo tuan na hi uh hiam ci uh hi ten ah. Hih nambat khatna a ding ten. Tuni in ah nambat khatna a ding pawlkhat zong om kha ding hang a. Nihna ah Lai Siangtho cih bangbang zuih sawm. Zuih zawh le zuih zawh lo zong thu khat ci phot ni, zuih sawm limlim. A lungsim ah zuih sawm limlim. Zuih sawm a ci a zong zui nuam ahih man a zuih sawm zong hi pah in ah. A nuam le a sawm bel koi dan a kilamdan thei kha ngen. Sawm limlim, zui nuam limlim in ah. Tua ahih manin ah pawlkhat zui zo takpi hi. Ahih kei leh tampi tak zui zo takpi hi. Lungsim khatna le nihna hong kilamdang ta hi. Lungsim thumna in ah Lai Siangtho in ci hi cih a theih nak leh zui pah cinten. A theih loh leh a zak khak loh, a sim khak lohte thu khat ci ni. A zak nak leh, a kigen nak leh kal leh sai. A ciapteh zahzah ci ni. A sim khak zahzah, a thei zahzah zuih sawm pah tinten. Zuih sawm a cia hanciam pah, khensat pah. Tua bang mi om hi. Tua leh tuni-in ah nang khatna maw, nihna maw, thumna maw? I lungsim a khut lam ding hi hang e. Lungsim a khut lam ding. Hong hana pian kai ve. Hihte pawl bel laivuan khauh veve pawl ahi maw. Kikhem tan pah lo, kikhem tan pah lo. Na lungsim a khut lam lian ding. Khatna hi a citak khut lam, lungsim tawh. Nihna hi a citeng khut lam, lungsim tawh. Thumna hi a citeng khut lam, lungsim tawh. Bialbual se. Ka upmawh pen bel ei le ei a kihamphat i phial zong nambat nihna bel tam pen ding ki-um ing. Nambat nihna. Siang gen mahmah ni, nambat nihna. Nambat thumna pen bel haksa mahmah hi, haksa mahmah hi. Kei thumna hi na ci uh leh hong kawk nuam bel khut tam mahmah kha dei ve. Nihna zong bel pawlkhat tai nu hong kawk kei zong hong nehpik pah ding hi. Khatna cih leuleu lah ki-ut vet lo leuleu pong. Cih dan khat in ah, a hiang hih teng thum a om hi, hih teng thum a om hi hang e. Hih teng thum a om kitai vet lo. Dena gentehna leitang namlui sunga gen mah bangin ah hih teng thum tunai research tu ti tan ah a kibawl tak ciang hih teng thum mukhia mawk uh hi. Khat zawzah om kha ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah lungngai khawm ding hi hang cih gen nuam ing. Korin lo, Kolose a lian thumna sungah en le hang. Kolose a lian thumna sungah bang kimu hiam cih leh nuntakna lui le nuntakna thak ci-in ah kimu hi. Tua ahih manin nu le pa mawhna, a kilawm lo gamtatna, hukna, lanna, hoih lo lunggulhna le milim biakna nam khat ahih manin, huaihamna ahi note sungah a om leitung lungsimte na sisak un. Ama thu a mang lo mite tungah hih bang gamtatna hangin Pasian hehna hong tung ding hi. Note pen hih bangin gamta in a nungta ngeite na hi uh hi. Ahi zongin tu-in hehna, thangpaihna, muhdahna, gensiatna, kam hoih lo pauna cihte nei nawn kei un. Ngeina lui le ngei gamtatna lui khempeuh a beisak khin na hihna uh kithei-in khat le khat tungah zuau thu kigen nawn kei unla, ngeina thak tawh kituakin gamta un. Eite a hong piangsak Pasian a kicing takin i thei semsem nadingin, amah a sun dingin a hong thak bawl tawntung ahi hi. Khutbetna tawh Topa muak zaw ni. Tua manin ah nambat khatna i cihcih lai le pen Pasian kammal tawh kituak lo, Pasian deihna tawh kituak lo hi ci-in nambat gen nuam ing. Bang hang, Jesu in Pa le Gumpa i san khit tak ciangin ah ngeina luite, gamtatna luite a om om lai dinga Pasian hong deih hi peuhmah lo. A hoih lote khempeuh nusia in a thakah Pasian mahmah a sun dinga a hong thak bawl tawntung ci ei ve. Thak bawl tawntung. Khatvei bek hong thak bawl in ah hoih pah ding cihna hi lo, hong thak bawl tawntung. Na na ci hi, ute naute. I gen ding tam in cin ah zuih lah het lo ding pawlkhat om ahi ve. Khatna, sawma khat piakna zuih lah ding khat om lo ahi ve. Zuau genna, zuau genna zuih lah ding om lo. I zuih lah ngap pek le i tate zuau gen thei lo hi. Tu i tate teh ziau le, hih sungah khangte mah zuau gen thei lo. A dang tam peuhmah viau. I zuih zawh ding thu tam peuhmah hi. Zugawlna hi leh, zagawlna, Kunza, khaini, kunpung, gol sinsen, nusia sinsen. Zui zo lua mahmah hang, zui zo lua mahmah. I zuih zawh ding teng khil suk leng bel tam mahmah kha ding hi. Zuih ngap lo, zuih sawm lo, zuih nuam lo. Tua ciang Pasian kammal in ci hi a cihte pen i kapkap lai leh, i cihcih lai leh bel Lai Siangtho tawh kituak lo hi ta. Tua mah i zuih zawh ding bang om lai? Kiniamkhiatna cihte pawl, kamkhum zatna cihte, a mawhmaisakna cihte, ngeina lui ngamtatna khempeuhte pen beisak in ah, ngeina thakah, nuntakna thakah, hehna, thangpaihna, muhdah, gensiatna, kam hoih lo pauna cihte kizui zo lo ding ahi ve, kizui zo lo ding. Khensat limlim, zuih sawm limlim in ah, nuntakpih sawm limlim leng, bang hang, a hong bawlpa in ah hong thak bawl tawntung hi ci ahi ve. Khensat in ah, zuih sawm in ah, gamtat sawm in ah, hanciam limlim lehang, Jesu a sun toto dingah a hong thak bawlpa in ah ama tavuan ahi ve. A sem ding pan aman hong sem ding ahi ve. Tua dingah Pasian hong deih ahi hi. Ahi zongin thu um mite in, Jesu nungzuite in ah, i ngeina lui teng mah khil, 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 nutsiat zawh dingah tuat lo. I gen theih zel mah bangin ah, pawlkhat ten kei ka neu tunga kipanin ah kam khauh den ka hih cianga kam nem thei keng ci. Pianthak zawh kum bang hem bang hi ta in ah kilamdang tuan lo cihte pawl. Ngaihsut huai mahmah. Nungkal nih khawngin ah, tuma kum 14 khawnga ci ni. Sianu tawh ua Louisville, Kentucky a ka om lai ua MBA ka kahna, ka transcript transfer ding ka cih leh, bang gen hiam cih leh, pawlkhatte bel transfer thei ni cin, ahi hang khat pen bel ko kum 10 in ah business ethic a cih, sum lei sum zuak dan hih sipuai bawl dan pen kum 10 in ah khatvei ta update ka hih manun ah, tua hun a na sinte pen tun kizang thei nawn lo hi. Tua ahih manin ah tua hangin tua credit hour pen transfer sak thei lo hi hong ci ahi ve. Ka lungsim ah bang suak hiam cih leh, te naute, nidang a i gen theih zel mah bangin, tuma kum 5 lai-a na khensat dan, na kalsuan zia pen tuni tuhun kum 5 kikal in ah nang a dingin ah bangmah kilamdanna hong neih kei leh, lawm le gual bat zawh lohna khawng, na nuntakna kilamdan khol kei ahih leh, nang a pen na update kul cihna hi ta. Tuma kum 10 lai-a na ngaihsutna, na nasep dan, na sangkah dan, innkuan sung kalsuan zia ci ahi zongin ah, sum zat dan, sum zon dan, nei zo tuan lo, kikhol zo tuan lo, zekcing zo tuan lo ahih leh, na zat dan khat na update kei leh, a hun lapin ah na update kei leh bangci, na maingat kum 5 ciang, kum 10 ciang kilamdang tuan lo ding cihna hi. Mi pawlkhat ten phamawh sa tuak khol kei in ah, kei bang phamawh ka sak mahmah khat ah, US ka tun zawh kum 10 ciang inn lei zo pan, kei kuamah theih lo kisuang hi ngei. Bang hang, ka tunpih lawmte kum 3 kum 4 khawng inn hong lei zo ta. Kei ka thangpai. Tua ciang deihtak a ka kisapna bang hiam cih leh credit en pah lian in ah, hih theih banga thungetna tawh hi zongin hih credit koici build ding, mi dong, i theih lote dong, credit build. 2010 December kha a ka inn leina uh, ka credit uh pen i gen theih zel mah bangin ah, na nuih za ding ven, 500 cing lo ahi ve. Ahi hang lampi zon citaka zong in ah, Pasian in inn hih ciapi hong lei zosak hi. Tulai credit te hoih thei mahmah. Thu hoih ahih manin ah, i lungdampih dan ah, nung deuh in ah, tuma kal nih lai in ah, Pa Go Lian a inn refinance ah 2.65 tawh credit ngah mawk ahi ve. Kei theihpih ciangciang ei pawlpi sungah amah credit a niam pen hi. A credit score 800 cing dektak hi zen ahi ve. Tua bang a tun theih nadingin ah citak mahmah in, sem tiuteu in, zek tiuteu in, ahi bang hih tak ciangin ah a inn lei lai-in ah bang, tangval lai-ah inn lei ci mawk hi. Tangval hi leng maw, hih Go Lian Nung zui ding a ci ngiat ding ka hi ve. Te naute, pawlkhatten zi neih lo a inn kilei thei lo ding kha tuat ha. Ahih kei leh bang hiam i ngak lai mah tawh. Tua ahih manin ah tuni ciang dong na credit hoih thei lo, tuni ciang dong na down payment ding cing thei lo, tuni ciang dong inn lei thei lo na hih leh na kisap om ahi ve. Look back, look back. Kian kik, kian kik. Kian kik. Na kiat kik kei leh hih ban na pai leh tu zah kum 5 ciang kilamdang lo ding hi teh. Tu zah kum 10 ciang kilamdang tuan lo ding hi teh. Na hamphat mahmah leh, na ngaihsutna na khel kei a, na update kei leh tawm bek kilamdang hi ding hi teh. Bang hang a beisa kum 5 kum 10 sung bangmah na kilamdan lohpi e. Nang nunghang tungten inn lei ziahziah ta. Thangpaihna ding kong gen hi lo. Thangpaihna ding kong gen hi lo. Tua mah bangin ah ute naute, Tapidaw i sawh a kum bangzah hiam khat, Jesu a hon pai le kum pai san kum bang hiam khat hi in ah, i gamtatna kilamdang lo. I pianthak tungah Johan lian 3 neu 16 lo ngah teuh ta, tu zong tua mah hi veve cih dan. Simsak la version tuamtuam mah ciang ngah bialbual lo lai di. I ngah pen bel Piancil a lian 1 neu 1 i lian. A taktak tua pen i nuntak tawntungna ding ciang dongah en a tunpih sawm hi in ah zumhuai mahmah sa. I kam tawh Pasian kammal Lai Siangtho ci vatvat deuh bel mah tawh. Te naute, tuni ciang dong i gamtatna bangmah kilamdang thei tuan lo. Zu la ngawl zo lo. Nupite la na heh kei un ah, i papite zu ngawl ding deih mahmah, ei bel sahdah hi nuam vet lo. Teta kei sam mah tawh. Tua lamah citak vanglak. Tua dan mah in ah, Tapidaw i suah a kum bangzah hiam, pawlkhatte in ah i nu i pa i pi i pu le, ahih kei leh tuamtuam kisak theihpih lai deuh khat hi ve. Ahi hang ei le tun i kilamdanna bang om tuni in ah, Pasian in ah kum khat le kum khat a kilamdang den ding a, sorry, a kibang den ding a hong deih hi peuhmah lo. Nungkum le tukum i kiniamkhiat zaw hiam? I kampau, i kam i khumsak zaw hiam? Na zi na bawl dan na a etlawm zaw hiam? Na pasal na bawl dan a etlawm zaw hiam? Na tate na makaih dan a etlawm zaw hiam? I kilamdanna om. I kampau ve leh nungkum a na buaipih den, mi gensiat tawh, sun tawh zan tawh na buaipih den, tun bangzah ciang hiam? Maikum ciang bangtan vei, bang ciang dong paitopih sawm lai cihte. Te naute, eite hong bawl thak pan a kilamdang toto ding a hong deih ahi hi. Tua pen bang hang hiam cih leh i lungsim, i lungsim ahi. I lungsim khel sawm dek suai lo. Khel sawm dek suai lo. I pianthak hang. Zani in ah nupite thalakna nai 4 nai 5 sung bang kei le kei vompi sawm dan a kihamphat ngawp e. Thu gengen ngawp in ah, amau tha ngah hiam thei khang in ah. Ken bel tha ngah mahmah kai ve. Bang gen ka hiam cih leh, Pasian kammal in hih bangin ci hi. Ahi zongin pawlkhat in ah sang thei tuan kei nuteh ci kai ve. Tua pen tu laitak mihingte lungsim hi mawk hi ve. Nambat khat hi mawk hi, nambat khat. La na na heh kei un, nambat khat hi mawk hi ve. Pasian kammal in ci hi ci napi in ah zuih sawm lo. Nupite dinmun a om sawm lo, paulap zon sawm den kei. I ciang a hong lem thei mahmah lo hi. Tua ciang papite Kilawmtatna ciak ciang zong hon khat gen le lo din. Pawlkhatte nambat khatna mah hong ci veve ding ahi ve. Tua pen bang hang hiam cih leh, dena i gen dawimangpa Satan pen leitung bek cih thadah vantung ah na vak hialhial lai, mun khempeuh Pasian gamtangsak lai ciangah nupa khawng pen ki-it kisa, kingai kisa, a kitengte hi in, i kitelkhialh nading tuamtuam hong zang. Innkuan sung tuamtuam, u le nau sung, pawlpi sung tuamtuam a man, ama nasep hi ven. Hong hel tuah den, hong mawhsak den, kei khat le khat i kitelkhialh nading ama nasep hi ven. Tua pen en thei lo in a Pasian kammal in a ci hangin a ci nial het lo in a hi a, zuih sawm vet lo. Zuih sawm vet lo, kikhel sawm vet lo. Tua pen nambat khat lungtang na na hi mawk hi. Tua pen tuni-in u le, ute naute, leitung thu a en lehang, kha thu a en lehang zong, i khantoh nading, i kilamdan nading pen a beisate en kikin a ki-update toto, ei a hampha hi ziau hi ve. Ei hampha hi ziau. Leitung thu zong hampha ziau, kha thu zong hampha. Tuni-in ah i tangvalte, i nungakte hong kiteng in ah lungdampih mahmah hang in ah, ngen phapha nuam lai hang. Mataw, amau zong a sawm lo peuhmah lo in ah, hong sawm tangtang in ah, a lem thei nai lote bang zong pen, na nisa ni duh nong laih kei uh le pen hong lem hak kha ding ahi ve. Tua ahih manin ah, nisa ni laih lehang a sawt lo ahi zong zi nei ding cih dan khat hong hi pah hi. Tua dan mah in i nasepna khawng ah zong pawlkhatte in ah i nasepna bel citak vang, citak bilbil, khel sawm mahmah lo. Nuamsa, thupi mah, cihtakna thupi. Ahi zongin ah tua sangin ah a thupi zaw pen i innkuan, i innkuan thupi zaw hi. A thupi zaw i masakna le a nihna thupi pen bel kikhel ngam hi, kipuahpha ngam hi, kilaih ngam ding hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Leitang khatna pai ni. Leitang khatna pen lamgei ah tu hi ci-in ah, lamgei pen khauh ahi ve. Lamgei cih pen khauh hi. Inn lam bang hi daigei ah khauh ahi ve. I huan khawng nip in ah, nawi in ah, miauza om loh bangbang a hiang hoih mahmah lel hi. Daigei pen khauh teta hi, khauh teta. Bek tham lo in ah, daigei, lamgei ahih manin ah, ki-um lo ahih manin ah, vasate hong pai in, vasate ne ahi ve. Pasian thu za, Pasian kammal in cici gengen na piang, i lungtang khauh hi ve. I lungtang khauh pen bang hiam cih leh, laih sawm lo, kikhel sawm lo. I gen thei zel mah pen tuni ciang dong mah i kisil tak ciang keu mah zang nuam veve. Sik keu khat mah zang nuam veve. A ka zang nuam tuan lo. I khel nop loh hon khat om e maw? Khel nop loh hon khat om. Tua ahih manin ah khel ziau ding hi napi hangin ah, i lungtang khauh ahi, i lungtang khauh. Den a i cih dan mah, gupna thu sang Jesu in pa le kumpa saimawhna bang kisik ken nuamsa mahmah in ah. Nuamsa mahmah. Tha ngah mahmah napi hang ah, kikhel nuam lo. Kikhel nuam lo. Tua ahih manin hih lo lai-a mun pen bang hiam cih leh, hih mun tana i thulu pen the kingdom of God ahih mah bangin ah, Pasian gam i cih pen Jesu in a vantung pan hong pai suk tak ciangin ah, aman vantung gam i nopsakna limlim aman leitungah hong puasuk in ah, Pasian gam cih pen hih kha gam sungah aman hong lutpih ta hi ve. Tua man kha gam sungah nuntak nading pen a thak nuntakna hi in ah, a thak nuntakna pen a lui nuntakna pen mah kikhel hi thei lo ahi ve. Hi thei lo. Tua dinga aman hong sem nuam lo, hong bawl nuam lo, ei kiphal lo, kiphal lo. Khel nuam lo teta. Lamgei a kia bangin ah, lamgei a kia lo lai maw, lamgei a kia a tu bang i hih manin ah, dawimangpa le Satan te kha gilo hong pai in ah, hong neksak in, tua Pasian kammalte neksak in, ei kiang pana en ngah kha man lo, na na po kha man lo. Gupna thu kigengen, lungdamna thu kigengen. Tun ciang YouTube khawng na sia mahmah. mah in ah, thu hoih nonot thu manpha, zaknop mahmah, zaknop cih tawh man in ah, ahi hang bang, en i lungtang khauh i cia, zaknop cih ciang bek tawh en ngai ziau in ah, ka nuntakpih ding cih ciang, i khuak ciang, i mit ciang bek in ah i lungtang dong tungsak lo i ciang a, hong po thei lo in ah, kua hong pai, vasate hong pai in ah, vasate hong laksak in ah, kha thu en leng gup ngah lo pawlkhat om ahi ve. A za lo hi lo za, a lungtang kikhel nuam lo, sang nuam lo, a hawlmawh lo. I cidamna le i nopsakna tuamtuam, i khangno laite honkhatte hangin ah, gupna thu zaza, kigengen, ahi hang a lungtang khauh om in ah gup ngah lo. Gup ngahsate adingin ah gup ngah khin napi in ah, kha gam sung a lut tak ciangin ah kikhel nuam lo ahih manin ah, kha gam i nopsakna khansa lo. Kha gam i nopsakna kha sungah kibawl thei lo. Cih pen the kingdom of God, Pasian i gam hi monsak ta. A nihna i etkak ding hong gen nuam hi ing. A nihna, suangtawphah, leidaina mun ah tu in ah, lei thuk suk lo ahih manin ah, khaici bel po pah bilbel ahi ve. Khaici po pah in ah, nisa in kang in an kungte vul in keu ci. Lungdamna thu, ahih kei leh Pasian kammal a zakna, a simna, a zonna tungtawnin ah za ahih manin ah thukim pah hi. Thukim pah, a lungsim tawh thukim in ah, a lungtang ah khensatna nei lo. Khensatna nei lo. Jesu pen Pasian Tapa hi. Jesu keima mawhna tangin si hi ci napi in ah, a lungtang tawh sang lo. A thu a hoihsa, a thu a thukim nial peuhmah lo. A lungtang a sang lo ahih manin ah, Jesu na na nei lo mawk hi. A thu a bel hoihsa, thukim mahmah. Tua mah bangin ah Jesu i neih khit tak ciang zong, kha gam sungah i lut tak ciangin ah, Jesu i hong puak Pasian gam a cih hih leitungah i nuntak sung, kha gam sung i lut tak ciangin zong bang hiam cih leh, i lungtang sungah nuntakpih lo, khensatna nei lo i manin ah, dena nambat khatna taitai. Nambat nihna ciang ahih leh nuntakpih sawm, hanciam sawm limlim, hanciam nuam limlim leng pen bel kum khat in na na tampi tak zo ding hi ve aw. A beisa in ah i zawh lohte pen tu kum zo ni, tu kum ah i zawh lohte mai kum ciang zo ni in ah, Pasian lim le mel sun toto ding in ah, eite hong bawl pah, eite hong gumkhia pah, ei pen hong thakbawl semsem ding, thakbawl toto ding in ah, amah hong kilan i ci, amah tawh kibang lian ding, amah tawh mangkhawm ding, ukna aana neikhawm ding. Tua Topa deihna hi. Tua ahih manin ah pianthak tawh kum bang hi, mi hoih ta in ah, thu um mite pen bang hiam cih leh, ua Calvary singlamteh tungah kilehle, kilehle, gupna thu peuh ah kilehle in ah, a gupna thu thupi lo cihna hi lo. Gupna ngah khit ciang bek tawh a om ding a Pasian hong deih lo hi vo. Ama vantung pan a hong paisukpih kha gam sungah ama lim le mel sun a i nuntakpih ding, i gamtatna tawh lak dingin ah, ei mite tawh i kiho ciang, na i sep khop ciang, mite inn ah hong pai ciang, mite tawh i vak khop ciang, i zin khop ciang, i kimawl khop ciang, ka laisa hih nu hih pa pen bel Khristian a cih taktak hi te hi ei hong ci ding ah, Pasian thu na gen kei zong nang kei hong muhna tungtawn ah amau Jesu hong mu ding uh hi. Tua Pasian deihna hi. Tua man tua kha gam sung nuntakna a tel lote pen gupna thu, gupna thu peuhpeuh zaza nuam hi. Tua ciang kilehleh kei, kilehleh kei. I kha nuntakna gupna i san ding a thupi pen hi mah hi. Ahi zongin ah, ni khat khit ni khat, kum khat khit kum khat, i tapidaw nuntakna, kha gam sungah i nuntakna pen khangto semsem ding a, nawizu bek nei lo, antang nei a, zasan maza, kawlsing, malta hi lai. Tua teng ne to ziahziah, bu man khawng, taksi khawng ne to ziahziah ding Pasian hong deih hi ve. Tua ding a nang le kei a hong thak bawlpa. I lungsim mah khut beng, khut lam leuleu ni na. Nungkum sang tukum kiniamkhiat zaw ing a ci bang zaw hiam? Nungkum a mi ka gensiat tukum in a kidawm zaw ing. Nungkum a zu pen ka gawl zawh loh tun gawl zo ta ing. Tua dan mah in ah tuamtuam, hoih lohna tuamtuamte nungkum in ah manli ka khiatkhiatte tukum khawl ta ing ci ahi zongin ah, nungkum in ah ka nasepna F bekbek zang in tukum in ah F zang nawn kei in ah G, good bekbek zang a ci khawng om kha ding hi ve. Zan hal deuh mah in ah ZCMF Viber group ah bang gen kei hiam cih leh, siate khat in ah, Samuel a ci khat in ah, aman zong a lungsim a suak teng hong gen in ah, kei zong ciat nga gel hi in ah, tua sungah bang gen kei hiam cih leh, ken kam cih kammal ka zat loh zawh kum 20 pha ta hi ci ka hi ve. Thu-um mite a ding kam cih bang om lo hi. Sikha cih ka zat loh zawh kum tampi tak pha ta hi. Thu-um mite a ding sikha cih peuhmah om lo hi. A dang thum pen ka lungsim ah phawk pak keng in ah, tua bang nengneng pen i nuntakpih ding a kisam hi. Pasian kammal tawh a kituak lote pen zat nawn lo ding hi pah hi, zat nawn lo ding. Nusia ding, na nusiat zawh kum bangzah? Tukum na zawh kei leh mai kum ah. Tua ahih manin ah hih a dai a, a tu ziaute pen i lungsim ciang a hoih in ah, i lungtang ah po lo ahih manin ah, ni hong sa in ah, an kung teng vul in ah hong keu ziau mawk hi. Hih pen a lauhuai mahmah. Hih mun santak ah pawlkhatte in ah gupna kitan thei ci a late in hih mun santak ah hong deihkaih in ah, hih pen gupna thu a genna hi lo in ah, Pasian kammal a zakna le Pasian kammal i zak tak ciangin ah i bil in za in ah, i lungsim ciang bek a kipei in ah, i lungtang ah sang lo, pom lo, khensatna nei lo ahih manin gupna ngah lo. Zak nopsa thukim ahi hang khensatna nei lo ahih manin ah, a vang lakah om ahih manin nial peuhmah lo. A lungtang a khauh zong hi lo ei, a lungtang bel nem zezen. Maw, a lungtang nem zezen, ahi a lungtang dong tung lo ahih manin ah gupna a ngah lo deuhte pawl ahi ve. Thukim lua, hoihsa mahmah ahi hang a lungtang tung lo ahih manin ah gupna ngah lo deuhte. Tua bangmah in ah gup ngah khinsate in zong thuksuk lo ahih manin ah Kha Siangtho gahte pen hong po napi in ah, tawm hong po napi in ah, gah hoih, gah pha, gah zo lo e. A nuai-ah leitaw phah om ahih ciang a maw, tawm bel kiniamkhiat sam, a kampau tawm kilaih deuh sam. Zu pen a pianthak ma, nisim a dawn in a pianthak zawh ciang kal khat nih vei cih dan maw. Hong phadawm deuhdeuh sam a ve. Nidang a zi sui in a tun a zi beng cih dan maw. Ei sung bel om nawn khang e. Kilamdang ka cih nang. Nidang a a papi pen pakan tawh deng in a tun hai tawh deng cih dan te pawl bang. Tawmcik khat hong khiam deuhdeuh mah tawh. A hiang nusia zo lo deuh mah tawh. Nusia zo lo deuh cih dan khat hi. Tua pen bel bang hang hiam cih leh, a nuai-a tawphah pen suang na hi mawk ahih ciang a, suang na hi mawk ahih ciang a, lungtang dong na tung lo ahih manin ah, a nuntakna pen tawm bek, tawm ciang bek na na hi. Thumna pai ni. Lingbul sum. Lingbul sum ci khangthakten tel kei mah tawh ling. Ling pen hiam mahmah hi. Ko bang inn ka lei khit uh ciang a, ka grass mai uah ling ka na sia mahmah om hi na. Sia nun phuk ding phal vet lo hi na. Me ka khiatkhiat deuh leh a sawtna ciang a man hong khiam ken zo. Khangnote sam in phuk khehsak. Khai lak ta phuai maw. Baih kei. Tua kipan pen bel ling in sun kha ding cih buai om nawn lo. Kei a pak hoih sanga a ling kih ta zaw ka ciam a. Pasian in a tangtang khat hong pia hi in tun bal pak hoih mahmah hong pia. Amen. Lingbul sum omna munah tu hi mawk ahi ve. A tutna man ahi ve, a tutna man. A tutna man inah, a hiang, lingbul sum inah bang ci a, sun thapai, dep thapai ahi ve. Dep thapai ci a khang thei lo. Khang thei lo. A tu lo hi lo, tu. Dep thapai hi mawk. Hih hong dep pen bang hiam cih leh, i ngeina i letkip mahmahte pawl zong hi. Pawlkhatte in ah Pasian thu sang Zomi cih khawng beh thu khawng liansak zaw thei hi. U le nau vai khawng liansak zaw thei hi. Ahih kei leh a tuamtuam liansak zaw thei hi. Nainganzi khawng zong na nei thei hi. Sum le pai khawng zong na hi thei hi. Tuamtuam na na hi thei hi, leitung nate. Tua ahih manin tuate in hong sun ahi ve, hong sun, hong dep a, cai po zo mahmah lo. Bang hang, lingbul sum i nasepna bang tua a ngei a lei hoih teng amau dep hi ven. Dep i cih tua hi ve. A lei hoih teng amau ne cia, lei hoih a mi aw za ding teng om lo cia, tua khaici po thei lo. Po thei lo. Po thei vet lo. Tua ahih manin ah hih mun santakah Jesu a gengen pen bang hiam cih leh, ka nung zui dingte in ah bang ci a, a nu a pa, a u a nau sanggamte nusia, tuate nial lo in ah kuamah ka nung zui thei lo ding hi ci ve. A tuate va mudah kei, va awlmawh kei, va awlmawh lo kei ding cih dan hi, i pah sam lo pen. Jesu masak zaw ding ci, Jesu masak zaw ding. Jesu masak zaw ding. Tua ahih manin ah i thu-upna sungah, te naute, hih lingbul sum dinmun ah gup ngah nai lote hi zong, gup ngah khinsate hi zong, lingbul sum ah a om pawlkhat om hi hang. Pawlkhatte i Pasian nasep ding deihtaka gel in a lawp mahmah napi hangin ah, ling in hong sut tak cianga dai khepkhep pah. Tazi nazi khatpeuh hong om tak cianga dai khepkhep pah. Gen theih zel u le naute hong zin in ah, tuni kikhawm dah ni ci ziau. Inn vai lo vai, i vai khat om, mawtaw lei ding maw, shopping pai ding maw, kikhawm dah ni ci ziau. Kimawl ding khat om in, kikhawm dah ni ci ziau. Ling ahi ve, ling, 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 ling. Theih loh ka ling in hong sun ahi ve. Theih loh ka ling in hong sun. I pute in overtime ci-in ah, a tu nga bel nial pak ngam lo in. A hiang a zah nih a cianga, ka bil ta bang khat, bang le bang tuni maisak mai ni ci. Amau zong zong sak in mai nipi ciang ci leuleu. Cih dan om thei mahmah hi. Tua kikal lam aw, va nial den kei ding cihna bel hi sam kei. A hiang ling ahih lam, ling in hong sun thei ahih lam cih pen. Ei nu le paten pan ei cianga, i nungah hong pan ding, hong zom ding om zel ahi ve. Hong zop tak ciang ei lungkim lo leuleu mah tawh. Cih dan khat om in ah, tuate bel i theihsa vive ahih manin ah, ka gen nopna hih ling i cih pen tazi nazi khawng zong hi thei hi in ah, kim le pam om, neih le lam vai tuamtuam zong hi thei hi. Emergency i cih, tizi sianzi ahi liang kei nak leh, biakinn i pai manin ah vantung gam tun nang hi pah kei, ahi hang biakinn ah Pasian kammal kigen in, biakinn ah phatna biakpiakna kipia in ah, biakinn ah Pasian kammal mah masak ding ci-in ah kigen tangtang ahih manin ah, ute naute, i lungsim hong nosuahsak ding a, i pumpi hong cidamsak ding a, i kha hong cidamsak ding a, innkuan in ah biakinn pai limlim lehang kilamdanna hong omsak veve ding. Tuni in ah u le nau vai i masak leh u le naute tungtawn a kitelkhialhna, kimuhdahna, kietsanna, kigensiatna in ah hong zui ding hi tuni. Sum le pai i letsak a leh sum le pai i sep theih ahi siatna tuamtuam hong zui ding hi. Tunai-a nu le pa pawlkhat deihsakna tawh phone kong ho pen bang hiam cih leh, tate part time na semsak. Mun lem lo ahih manin hong gen hi mai ning in ah, tawmcik khat hong gen hi mai ning in ah, December kha ciang tampi tak gen ni. Tua dan i pattah tak ciangin ah, sum i nasepna hong kipan ta hi ve. Lai hong kin nawn lo. Tua pen bang tawh kibang ci, inn lamah i om lai, i tate sangkah kim lai-a bawng i cinsak, keel i cinsak tawh kibang ahi ve. Tua hi. Tua ahih manin ah lungngai phakik ni, ute naute. Ling in hong sun ahi ve, ling in hong sun. Tua ahih manin ah ling in sut khit ciang biakinn tun ding pen ei uhamte zongin ah khangthakte zong haksa sa ta hi hang. Po thei lo, po thei lo. I myoza om lo hi ve, myoza om lo. A sawtna ciang bang pai hiam cih, biakinn bekah Pasian kibia thei maw cih hong hi ta hi na. A sawtna ciangah hoih lohna tuamtuam, siatna tuamtuam in ah kizom ta hi. Tua ahih manin ah hih lingbul sum in bang hiam cih ah, lingbul sum in hong sun thei ciang cih ah i phuk ding. Ahih kei leh i hepkhiat ding, i zawh ding thupi hi, zawh ding thupi. A telsiam in Topa'n thupha hong pia hen. A tawpna ah lei hoih. Lei hoihna mun in ah, lei hoihna mun ah tuh in khang a, a za 100, a za 60, a za 30 in gah ci. Hih sungah bel za 100 tawh hong pan bilbel in ah, i lawp mahmah nading a ci hi in cin ah, kei ngaihsutna bangah a za 30 tawh hong kipan phaden a, a za 60 hi in ah, a za 100 pen Jesu hong pai kik ding za 100 in. Amen. Khutbetna tawh muak ding a ni, ute naute. Tua dingah gahkhia dingah Pasian hong deih hi mawk ahi ve. Tuni-in ah Pasian kammal in ci hi ci i zak nak leh zui sawm ding, zui nuam ngiat ding hi lehang, tampi tak zui zo ta ding hi hang. A tawm pen bangzah hiam a khat zui zo ta ding hi hang, ute naute. Ei zuih zawhna hangin ah mi tampi tak kikhel ding hi. Mi tampi tak khat Jesu kiang tun ding hang a, mi tampi tak Jesu lim le mel sun ding hi. Tuni-in ah i tate, i nupa kal thu khawngte a taktak kitam kupkup gengen zong kul hi kei ve aw. Pasian kammal i zak teng pen nuntakpih sawm in a zuih sawm leng pen bel a vai a veng khin lo peuhmah ding. A veng khin lo peuhmah ding. A nuam lo ding a. Vantung gam male Jesu hong paipih Pasian gam i nopsakna pen en a ciam khin. Bangtan hiam aw a tung khin dingte hi hang. Tua ahih manin ah Pasian thu i zak ciangin ah tel hang a, nuntakpih i hih manin ah, i lungtang dong a tun ei mah gupna ngai, gupna i ngah khit tak ciang a, Pasian in ah ei pen leitung mite nuntak banga nungta ding deih nawn, vantung gam mite nuntak banga hong nuntakpih in ah, Jesu hong paipih kha gam sungah hong lupin kha, Kha Siangtho deihna banga lungsim pumpi Kha Siangtho hong nuntakpih in ah, Pasian tate pen mawhna bawlbawl nawn lo uh hi. Amen. Bawlbawl nawn lo uh hi. Eite a hong khipa, eite hong leipa in ah a hong thak bawl tawntung hi. Amen. I vekpi in ding ni in maw, i vekpi in ding ni in ah, tuni in ah hong naisak in Topa ci-in ah, worship team te hong kahto in ah, kahto in ah, tuni in ah hih leitang nam li sung ahi zongin ah, thu um mite i lungtang nam thum den ah i gente sung ahi zongin ah, lungngai khawm ni. Tuni in ah zong, khensat zawhna le lak theih ding mat theihna zong, om thei nai kei khante. Ahi zongin ah khatna maw, nihna maw, thumna maw om hamtang ding hi hang. Tuni in nang le kei bawlpa, nang le kei hong leipa in ah, tuma kum 5 le tun a kibang ding a hong deih lo hi. Nungkum le tukum a kibang ding a hong deih lo hi. A khang toto ding, a za 30, a za 60, a za 100 dong a, a khang to ding a, Jesu hong kilat ni ciang, mi siangtho laitak ciang Jesu a bang ding, ama sun ding, amah tawh a mang khawm ding, ukna aana a nei khawm ding a, Pasian in nang le kei lei hi. Halleluiah. Amen. Khutbetna tawh Topa tung lungdam ko zia ding hi hang. Tawpna la sa ni in ah, i vekpi in lungngai khawm ding hi hang. Nang a hin Topa, na aw za zo ing, kei nong itna hong gen hi. Ahi hang upna tawh kong kahto hi, nong deih bang hong deihsak in. Hong naisak in, hong naisak in. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. kiangah, thupha Topa aw, naitakin na pang si tawh hong siangthosak in, hong siangthosak in, hehpihna vang tawh na nasem ding hong zang in. Amen. Na nasem dingin hong zang in Topa. Lungkia ngei loin lametna kip tawh nang theih bang hong theisak in. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong khah in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na pang si tawh na tokhom mai-a, na tokhom mai-a, tawlkhat sung bek mah thu ngenin kong khukdin zong, lawmta bangin lungsim kumkhawmin na lung hong nuam mahmah khong. Hong naisak in, thupha Topa aw, naitakin singlamteh tawh hong khah in, hong khah in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na pang si tawh gun gal kah bang sihna galkai mateng, bang sihna galkai mat, itna thu phawk khin zo lo, phawk khin zo lo. Nangmah tawh nuamtak, nangmah tawh nuamtak hong khawlkhawm mateng, mateng nuamna sang kibang nai lo. Hong naisak in, thupha Topa aw, naitakin singlamteh tawh hong khah in, hong khah in na kiangah, thupha Topa aw, naitakin na pang si tawh hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong khah in na kiangah, thupha Topa aw, takin na pang si. Ute naute, i omna ciat ah tawmvei mitsi in ah dai takin ah om ni. Tunin Topa kammal i zak leh i zuih sawm hiam? I kikhel sawm hiam? I hanciam sawm hiam? I zui nuam hiam? Tunin Topan nang le kei amah tawh kinaisak nuam hi. A hoih zaw, a namtui zaw, ama lim le mel a sun dingin ah nang le kei hong puahpha nuam hi. Tunin ah na khensat kei khak ahih leh, ute naute, bangmah i nuntakna, kha thu hi teh, leitung thu hi teh leh hong kilamdang khol lo ding a. Ahi zong tunin na khensat le na khensat zahzah, a zah 30 in gah ding cin a, Mai kum ciang ahih kei leh tu zawh kum nih ciang a 60% in ngah ding ci-in ah, tu zawh kum bangzah hiam ciangin ah Jesu hong pai ciang a 100% in ngah zo pan ding hi teh. Ahi zong na khensat kei leh Pasian in ah, Pasian nangma khensatna tungtawn bekin na hong sem Pasian hi tuni-in. Tuni-in Jesu Khazih Honpa le Gumpa na san nai kei ahih leh tuni-in na lungtang khauhsak lua kha ding hi teh. Lamgei a tu khaici bang kha ding hi teh. Zaza napi ci-in ah, kigengen napi ci-in ah, ahi hang na lungtang khauh lua, paulap zong den kei. Kikhel sawm lo, na mawhna kisik sawm lo. Pasian mai-ah kilawm na kisak lohna thei napi ci-in ah kikhel sawm lo. Tua pen na lungtang khauhna ahi sanggam. Tua ahih manin ah Satan le khanin khagilote hong pai in ah, lamgei a a tu khaici bang na hih man tua khaici Pasian thuman thutak lungdamna thu hong guksak ziau ding hi. Na sih tak ciang na kha tawntung hell meilipi sung tung ding hi. Tuni na gupna ngah khin na hih leh zong Pasian in ah nang a kilamdang a gah ding a hong deih ahih manin ah, kha gam sung i lut tak ciangin ah leitung mite gamtat beng gamta nawn lo in ah, vantung gam mite gamtat bang a gamta ding Topa in hong deih hi, ute naute. Tua pen na khensatna zahzah tungtawn na gahkhia ding hi. Halleluiah. Tuni in ah i kim i pam kuamah en kei ni. I vekpi in mitsia lai ni, hehpihna tawh. Tuni a kipanin ah ka hih zawh zahzah, Pasian kammal ka zak zahzah, ka theih zahzah hanciam in ah hoih sawm ding, hanciam in ah kikhel sawm ding a ci teng khut lam ni, ute naute. A sang ahi zong, a niam ahi zong, ei kizawh dandan hi lo. Ute naute, nang khensatna Topa in deih hi, nang khensatna Topa in deih hi. A gah ding Topa in hong deih hi, a gah ding Topa in hong deih hi. Topa in ama tangah na sem ding a hong deih hi vaw. Kei ka hi zong, nang na hi zong, bangmah hi khang, bangmah hi khang Topa mai-ah. Kicing khang ahi zong sem ding pa in ah, eite hong puahpha ding pa, eite hong puahpha ding pa, eite hong khel ding pa in ah hong puahpha tawntung nuam hi, hong bawlpha, hong thak bawl tawntung nuam hi, ute naute. Amen, amen. Tukum na thak zawh nai kei leh mai kum ciang thak ding hi teh. Tuni na deih bang ken ma khensat peuh leh zing ciang kilam ding hi teh, kilamdang ding hi teh. Mai kha ciang kilamdang ding hi teh, na khensat ding kisam hi, na khensat ding. Topa in hong bawlpha nuam hi, hong puahpha nuam hi. Lungdam hi, na khia kik un. Topa Pasian, nangma kammal in ah van le lei a maimang zongin ah kikhel loin kip tawntung ding a, na kammal in ah lam ka pai uh ciangin ah khuavak hong pia meivak bang hi. Amen. Na kammal in ah lang nih a hiam namsau bangin ah muibun in ah khauh in ah lauhuai ahihnate a thakin ah phawk thaksak in ah. Amen. Tuni-in nangmah in hong gupkhiatna a sang nai lo kawmkhak uh leh, Topa aw, lamgei a kia leitang khauh a bang ka suang lungtangte uh, ka kiphatsaknate uh, ka kiletsaknate uh, ka lungsim ka khel nop lohnate uh, ka kisik nop lohnate uh, ka kikhel nop lohnate uh, ka mawhkhelhna hong maisak in Topa. Amen. Kisikna lo tawh mawh kimaisakna nei om thei lo hi Topa. Mawhmaina om lo in ah Topa Pasian nangma ta kisuak thei lo hi. Mawhmaina om lo in ah nangma gupkhiatna kisang thei lo hi Topa. Tua nangma nong gupkhiatna huang sung a tum ngiat ding mimal khat ciat hong siam ta in Topa. Amen. Nangma ta ka suak khit uh ciang zong Topa aw, nangma deihna bangin ka nuntak zawh theihna ding, kote i kipiakkhiatna zahzah, kote khensatna zahzah Kha Siangtho in hong zawhpih ding na lungdam kong ko hi Topa. Amen. Kote nuntakna tungtawnin Kha Siangtho hong gahkhia ding na hih man ka lung uh dam hi Topa. Gah tampi hong gahkhia hi a in Topa. Tua gahte hong limcisak in, hong pungkhiasak in. Ni khat khit ni khat, kha khat khit kha khat, kum khat khit kum khat, gah pha toto in. Ka Topa Jesu, mi siangthote la nong pai kik tak ciangin ah, 100% a gah zo ding mimal khat ciang siam ta in Topa, lungdam ing ei. Lungdam si ung ei Topa, lungdam si ung ei. Amen. Bang hang hiam cih leh nang zawhpih ding na hih man lungdam ung ei Topa. Amen. I zo kei ung ei, ahi zongin ah hong zawhpih ding pa nei ka hih manin ah ka lung uh dam hi, ka lung uh muang hi. Tuni biakpiakna nuamtak nong zawhpih man ka lung uh dam. Mai nipi ciang zong hih bang hun pha na ngah in, kal khat sung tawntung khualzin gamvakna, sangkahna, inn omna, nasepna, ka hihna khempeuh ah Topa in bittakin hong kem in. Amen. Lungsim cidamna, pumpi cidamna, kha cidamna hong pia kim ciat ta in. Amen. Mong nei lo itna tawh hong it a, a tapa neihsun haza lo a hong pia Pa Pasian hong hehpihna ahi zongin, Pa i sawl bang khat zong nial lo in ah, singlamteh tungah sihna thuak ding nangawn a nuntaknate kiphal takin ah hong pia, hong gumkhia bek tham loin, tuni ciang dong mah dawimangpa i mawhsakna a om simin ah Pa kiangah hong thumsak den, a hong gum den i Topa Jesu Khazih a hotkhiatna, hong gupkhiatna ahi zongin, Kha Siangtho ompihna, Kha Siangtho gualzawhpihna thuphate tuni Topa maipha zongah biakbuk siangtho a zuan eite khempeuh tungah tu le a tawntung hong om denden ta hen. Amen.